Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym makijażu, tym razem make-up no make-up, czyli makijaż bardzo delikatny, który wygląda tak, jakbyście go w ogóle nie miały. Zaczynam od podkładu z Catrice, który mieszam z delikatnym kremem nawilżającym. To jest ostatnio moje ulubione połączenie na twarz. I wszystko rozprowadzę sobie gąbeczką taką różową z bodajże Super Farm. Pod oczy nakładam mój ostatnio ulubiony korektor Instant Anti-Age Effect z Maybelline, który już wykańczam, ale bardzo go lubię. Nakładam go pod oczy i delikatnie na brodę, bo coś tam mi wyskoczyło. I rozprowadzam również tą różową gąbeczką. Na ten dziwny wyprys, który mi wyskoczył na brodzie, jeszcze dodatkowo nakładam kamuflaż z Catrice, który mi go, mam nadzieję, całkowicie przykryje. Całą twarz utrwalam pudrem transparentnym z Catrice, natomiast nie nakładam go jedynie na szczyty kości policzkowych, gdzie za chwilę pójdzie rozświetlacz. Na policzki nakładam róż z Essence Matte Touch Blush w kolorze 10 Peach Me Up. Przepiękny brzoskwiniowy kolor, super na lato, bardzo mi się teraz ten kolor podoba. A na właśnie kości policzkowe, na tak zwane kości jarzmowe, nakładam kremowy rozświetlacz z Benefit. Nie samą gąbkę nakładam, tylko kremowy właśnie produkt, który jest z drugiej strony. Bardzo przepiękny, złocisty rozświetlacz. Bardzo mi się podoba. No i przepiękny, taki zdrowy, piękny efekt na twarzy. I oczywiście na brwi standardowo kredka Studio 10 i utrwalę sobie jeszcze dodatkowo moje brwi produktem z Maybelline Brow Drama w kolorze Medium Brown. Na linię wodną nałożę sobie kredkę z Catrice w takim różowo-beżowym kolorze, która bardzo ładnie odświeża oko, otwiera je, wygląda oko od razu na bardziej wypoczęte. A na rzęsy oczywiście tusz z Eveline Voluminous Fiber Last z taką dosyć ciekawą silikonową szczoteczką, która bardzo ładnie podkreśla rzęsy, wydłuża je, rozczesuje. Naprawdę bardzo fajny efekt daje na rzęsach, naturalny, ale mimo wszystko intensywny. Na jeszcze większego efektu na rzęsach nakładam Essence Forbidden Volume Fall Slash Mascara Top Coat, czyli po prostu top coat z takimi włókienkami, które nakładamy na już pomalowane rzęsy. On dodatkowo jeszcze wzmocni efekt i oczy będą się wydawały jeszcze bardziej otwarte, rzęsy jeszcze bardziej pogrubione i widoczne. A na usta nakładam combo dwóch produktów. Pierwsza to będzie pomadka w kolorze 02 Cute Nude.
taka bardzo właśnie nude, ale różowa. I dodatkowo na to nakładam jeszcze produkt z Catrice Beautifying Lip Smoother w kolorze 010 Sweet Caramel. To jest taki jakby błyszczyk, bardzo właśnie błyszczący, dodający troszeczkę efekt takiego balsamu nawilżającego na ustach. I tak się prezentuje cały makijaż. Nie będziecie mieć efektu jak na mojej koszulce, jeżeli przyłożycie głowę do poduszki czy do jakiegoś innego ubrania, bo makijaż jest bardzo delikatny. Jeśli się podobało, dajcie kciuka w górę. Buziaki, pa, pa.